tere tulemast külluse nädala kaardilugemisele! Võid ise valida, kas soovid ühe, kahe või kolme piibelehe sõnumeid. Kui valid ühe piibelehe sõnumid, siis esimene kaardipakk sulle selleks imeliseks nädalaks on siin. Need kaardilugemised ei ole naelaga kinni löödud, seega kui vaatad seda lugemist ka hiljem kui minu üles seatud nädalal, siis on täitsa võimalik, et saad just vajaliku sõnumi ka siit. Sõnum sulle, ristlu tšakra. Te olete praegusel hetkel äärmiselt tundlik kemikaalide, lisaainete, töödeldud toiduainete ja energiate suhtes. Vältige oma helli kohti, austades kalgi loomuga esemeid, olukordi ja suhteid. Selline soovitus siis enda eest hoolitseda ja hoida ennast soojas. Ristlu on siis meie alaselja piirkond ja kui sul on seal piirkonnas ka valud või ebameeldivad tunded olnud, siis ma soovitan, et tee enda raha asjades enda jaoks korrastust inventuuri, otsusta, kuidas sa elada tahad tegelikult. Kui soovid, siis mul on ka spetsiaalne raha karma vabastuse seanss sellel nädalal üles pandud kodulehe küljele. Et kõik on oma vahel seotud ja meie alaselg on väga palju seotud just raha teemadega. Teine sõnum, see on siis külluse sõnum, näitan seda kaardi esikülge ka. Põhisõnum on siis selline, kui ma tunnen end hästi, tõmban ma head. Ja sõnum järgmine. Mõeldes paremusest või küllusest või heaolust, täitud sa positiivse emotsiooniga. Usalda oma tundeid, mis näitavad sulle kummal pool, igal teemal on kaks poolt, sa praegu asud. Kas see raha või selle puudumine? Kas see on raha või selle puudumine? Tervis või selle puudumine? Alati kui tunned end hästi, tõmbad ligi seda, mida soovid. Siis soovitus ongi, et pööra tähelepanu sellele, mis su elus on hästi, ole tänulik just nende kogemuste eest ja ole enda kõrn ja kannatlik, sest iga ümberseadistus võtab lihtsalt aega ja õppimist. Kätteasend, mida võid kasutada sellel nädalal, et enda külluse voogu suurendada ja vähestada, on siis järgmine. Ja see on siis vabastamise kätteasend. Ning taotlus on see, annan vabaks kõik selle, mis mind enam ei teeni. Ja sätin selle väetiseks uute kogemuste kogemisel. Et siis ära pane silmi kinni, kui su elus on ebamugavusi, vaid anna selge otsus taotlus. Ma vabastan, vabastan, vabastan. Võid ka duši all käies lausuda taotluse veeke, veeke, õnnistan sind. Armastan sind, puhasta mind, väästa mind. Ja meeldetuletus selleks nädalaks on sulle, et rõõm on sinu päris olemus. Just nimelt, see ei ole lihtsalt tunne, mida me tunneme, see on meie kõikide algne olek. Ja soovitus sulle on ka meistrikaartidelt, et jätka julgelt oma teel, oled õigel rajal. Kinnita endale, olen alati õigel ajal õiges kohas, teen õiget asja. Hoia enda alaselg soojas ka siis, kui käid väljas. Näiteks ka tuulise ilmaga sätti endale sall ümber alaselja, et sa ei külmetaks ennast. See võib ka närvisüsteemi tunduvalt rahustada ja väldi siis kemikaale liigselt töödeldud toite ja mäleta, et rõõm, see oled sina ise. Kui see videoke ka sulle meeldis, vajuta ka palun like, subscribe ja kelluks ja märk ja võid seda videot muidugi ka jagada oma sõpradega, kui sa tahad. Selliselt saab rõõmu ja küllust meile kõikidele rohkem. Ma soovin sulle imelist nädalat, tead sa oled väärtuslik ja kaunis ja kohtumiseni järgmistel kordadel. Nii, kahe piibelehe sõnumid on siis järgmised. Väga põnev. Esimene teade tuleb selline. See inimene, kelle kohtade järele pärite, on indigo, mis tähendab, et on ülimalt tundlik sündinud juht.
ma arvan, et sinu juttu käib sinust endast ja see indigo võib tähendada seda, et sa oled sündinud sellisesse ajastusse, ütleme siis 80-ndad, 70-ndad, aga tegelikult see võib ka tähistada seda, et sinu energiatase on praegusel hetkel selles kohas, kus sa teed indigo tööd, mis tähendab siis vanade süsteemide asemel uute süsteemide loomine. Et kuna see tuleb sulle külluse sõnumine, siis täitsa võimalik, et see on üleskutse sulle ehitada midagi, midagi sellist luua kogu inimkonna jaoks, kogu oma kogukonna jaoks, et me saaksime elada kooskõlas südamega, sest see on meie uue aja energia põhiteema. Külluse sõnum sulle järgmine. Ma võin end juba praegu hästi tunda. Jaa, tõepoolest. Asjad tulevad sinu kogemusse, sinu võngete järgi. Võnkumise aluseks on mõtted ning tunded. Annavad sulle märku, missuguseid mõtteid sa mõtled. Märka mõtteid, mida mõeldes tunned end hästi ja need teostuvad. Otsusta edaspidi näha kõiges, mida sa tegema pead, vaid seda, mis tundub sulle hea. Ning keskendu ülejäänu puhul ainult sellele, millega kaasnevad head tunded. Ja sinu elu muutub sulle ühe enam meeldivaks. Ma lisan veel juurde siia, et see on tore soovitus, et nagu hästi positiivseid asju tähele panna, aga kindlasti see ei tähenda seda, et me paneme silmad kinni või pea liiva alla, kui tulevad ilmsiks ka mingid asjad, mis on olnud võib-olla ebameeldivad või ebamugavad. Aga selle asemel, et neid alla suruda, siis ma soovitan õnnista neid olukordi. Kui sa olukordi õnnistad, siis su vibratsioonitase tõuseb ja sa oled suuteline nägema hoopiski uusi vaatenurki. Plus õnnistades ja armastusse kõik tunded tagasi tuues, saad sa vabaks. Sa saad nagu kõik oma tuaalsuse aspektid ühendada ja seeläbi saad sa vabaks nendest lõpmatutest lugudest enda peas ja rahuseisundisse tagasi. Kätteasend, mida sa võid sellel nädalal kasutada, on siis järgmine, seda nimetatakse muudraks, see on siis rõõmsa meelsuse muudra. Iga kord, kui tunned raskust, pinget, puudust, teadvust, pead tõstmas, kasuta seda kätteasendit hinga sügavalt ja teadvusta, et universum kaitseb ja hoiab ja juhatab sind. Võib-olla on aeg rohkem enda seest vastuseid saada. Võid ka minu kodulehelt meditatsiooni kuulata, mis aitab sul just nimelt ühendust saada enda kõrgema tarkuse ja juhatusega. Sa väärid elamist kõrgemas armastuses. Väikene soovitus sulle selleks nädalaks on järgmine laulmine avab südame. Just nimelt laulmine, kui sa laulad, siis ei ole võimalik seda teha suletud südamega. Ja kui inimesel on süda avatud, siis hakkavad kõiksugused imelised asjad teemaga toimuma. Nii et kui su elus on keeruline või raske, võid ka ise teha enda palve, loitsu või laulda mõnd mantrat. See võib väga mõnusalt aidata sul avaneda uutele kogemustele ja lahendustele. Ja meistri võti selle külluse nädala külluse voo võimendamiseks on lahkus. Ole endaga kannatlik ja lahke. Kohe kui sa näed, et sa oled endaga pahandama hakanud või käitud ebameeldivalt, siis tuleta endale meelde seda, et sa oled Jumala armastatud laps. Sa oled algallika väljendus siin maa peal. Nii nagu sa kohtled ise ennast, nii sa oled palunud, et ka teised sind kohtleksid. Seepärast on hästi kasulik olla endaga hästi lahke ja sõbralik. Ja kui ma seda kogu seda komplekti koos vaatan, siis ma näen, et sul on võimalus täiesti uude kõrgesse energiasagedusse tulla, kui sa hakkad tähelepanu pöörama sellele, et kõik sinu elus on sinu toetuseks. Mõista seda, et sinu elul on mingi kõrgem missioon kui lihtsalt äraelamine ja rõõmsameelsus ja lahkus aitavad sind kiirelt tagasi tasakaalu, kui tunned, et oled natukene kõikuma löönud. Ja muidugi mine ka kindlasti loodusesse, loodus annab meile suure väe. Ja kui see videoke sulle meeldis, vajuta ka like ja subscribe ja kellukese märk, siis saad kohe teavituse, kui olen järgmised videod sinu jaoks üles laadinud.
soovin sulle imelist nädalat ja kohtumiseni järgmistel kordadel. Nii, kui sa valisid kolme piibelehe sõnumit, siis on need siin koheselt ootamas. Külluse nädala, külluse sõnum number üks. Kõrvaldage jäägitult hirm. Paluge peaangel Miikaelilt ja peaangel Rafaelilt, et nad kõrvaldaksid teist endast, teie ümbruskonnast, praegusest olukorrast ja kõikides sellega seotud inimestest hirmul põhineva energia. Ja tal on ka väga kaunis sümbol siin käes, mis tähistab siis kundaliinit. Ehk siis sinu elujõud saab palju paremini voolata, kui sa lubad endal olla see, kes sa tõeliselt oled. Ja nagu siin öeldi, siis sa võid kutsuda appi selleks ingleid. Kui sa inglitesse ei usu, kutsu enda kõrgema mina tarkust oma sisemist tarkust ennast juhatama. Siis võid tunda, et see nädal kingib sulle tõesti sellised tugevad tiivad. Tunned, see on üks väga mõnus nädal siin tees ootamas. Külluse kaardi soovitus on järgmine. Minu elu saab teoks tänu loole, mida ma jutustan. Vau, see kaart meeldis mulle väga. Parema loo jutustamiseks pole õiget ega valet viisi. See võib kajastada sinu minevikku, oleviku või tulevikku. Ainus oluline nõue on see, et sa pead jutustama teadlikult paremat ja ideaalsemat lugu. Kui sa jutustad päevas mitu head lühikest lugu, muutub sinu külge tõmbepunkt. Sinu elu saab teoks tänu loole, mida sa jutustad. Seega jutusta seda oma soovi järgi. Just nimelt, eemalda see hirm enda elus täielikult. Sellel ei ole enam kohta, seda ei pea enam toitma. Sa võid minna julgelt enda teed. Kui sa hakkaksid rääkima enda elust julgelt, imelist, maagilist lugu, just sellist nagu sulle tegelikult meeldib. Ja vau! Missugune kätte asend sind tuleb veel toetama. Mulle tundub, et see on väga õigel teel ja sind suunatakse lihtsalt veelgi julgemalt ennast väljendama. Tuleb sulle enese kindluse kätte asend ja taotlus on järgmine. Ma olen endas kindel. Ma olen endaga tõene. Ma olen endaga aus. Just nimelt austades ennast olen ma endaga aus. Võid seda kasutada mis iganes hetkel, kui sa tunned, et enesekindlus on löönud kõikuma. Või iga hommikune meditatsioon, iga õhtune nõuinemist meditatsioon. Tugevda enda enesekindluse tunnet. Samuti tugevad kõhulihased, spordi tegemine, regulaarsus millegi tegemised kasvatab enesekindlust tohutult. Nii et võta see nädal ja alusta millegi võimsega, mida sa tõesti tahad. Et sa oskaksid või et sul oleks juba hea harjumus. Südamekaardi sõnum on sulle selline. Loodus kingib uue väe ja just nimelt. Soovitus on minna loodusesse sellel nädalal, sest et sul on ootamas mingid väga võimsed kogemused. Juba see, kui sa viibid looduses võimsate puude ligiduses, näiteks männid, kased, vahtrad, tunneta nende energiat, tammepuu, missugused juured, missugune tugevus, missugune au nendest välja kiirgub. Et mis sest, et inimesed naeravad puude kallistamise üle, meie võime seda ikkagi sellegi poolest teha. Ja mis sind sellel nädalal veel hästi toetab, on sinu meistri võti on suhtlemine. Esiteks alati suhelda enda südamega kõigepealt ja seejärel kommunikeerida seda puhtalt ka teistele. Ma usun, et looduses käimine annab sulle sellise mõnuse selguse enda sees ja julguse just nimelt see hirm seljatada ja rääkida oma elust täiesti uut lugu ja kui vaja, alustada oma elu mõnes mõttes nagu uuena, uue valgelt lehelt ütleme niimoodi nagu sellise algaja meelega. Et see elu on sulle väga suur kingitus ja need väljakutsed, mis su elus on, sa saad nendega kindlasti hästi hakkama. Ja kui see videoke sulle meeldis,
vajuta palun like ja subscribe ja kellukese märk ja kohtumiseni järgmistel kordadel . soovin sulle imelist nädalat .